Is mis se Áine Ní Ghlinn, file scríbhneoir de fáistí, meantóir Scéim Meantóireachta oras na Gaeilge, agus faoi láthair is mis se laureate na nóg chomha. Dám sé ag scríomh le fada agus thurna blianta drastalíos go leor ceartlanna scríbhneoireachta agus cuasaí scríbhneoireachta agus freistalíon fós, mar dar liomsa bíonn an dara tuairim súil eile, tuairim daon eile, bíonn sé antáchtach agus i gcónaí cuma céfid leabhar atá scríofa a gomsa nó i gceann duine eile i gcónaí bíonn anna chuid fós le foghlaim. Sin an fá go gceapimse go bhfuil Scéim Meantóireachta oras na Gaeilge chó táchtach sin. Ceann duine scéimeanna as fearr a bhunnig foras na Gaeilge riamh darlam féin ach nói mar scríbhneoir táim sé beag anim beag cléanta fé sin ach an rud a tharlaíonn faoin scéim seo ná go dagan an scríbhneoir agus an meantóir le chéile uair sa bhí. Ná an scríbhneoir sin b'fhéidir duine nach bhfuil an irid sin taithíocha ar bheithe scríobh, duine bhfuil dáanta nó scéal fáilte an John Siúd b'fhéidir, duine bhfuil fíormheagán fáilte acha, nó uaireanta duine a bhfuil go leor taithíocha ach atá ag géirí tuairim eile a fháil maidir le tionscanmh nua, togra nua, seanra nua. Agus cuirtar an scríbhneoir sin ag obair le meantóir a bhfuil go leor taithí aige nó aice, agus cuirtar le chéile idir fe bliana, tagann siad le chéile uair sa bhí chun an saothar a phlé, agus táim sé me bhainteoir leis an scéim seo le fada, agus tagann mé héin agus pe scríbhneoir a bhíonn féim a chúram mar a déirtha. Tagann míad le chéile uair sa bhí chun an saothar a phlé, tugaim sé moltaí, pléimiid na moltaí, agus mar an leachtar leo, ní leon agam gomsa le sin, ach ar an laiad tá tuairim eile feachta aige nó aice ag an scríbhneoir seo. Tugann na seisiúin seo inspiráid domsa chomha le hinspiráid a thabhairt agus moltaí a thabhairt an scríbhneoir, agus beidir go bhfág mé sibh le dáin a scríos le linn na pandéime. Clotharú, mar bhí mar ar fad ag clotharú ag pointe éigean, bhí mar ar fad ag féin leithile siú agus muid ag obair ón maile agus ile. Ach seo dáin a scríos, bhí sa smuoine bhar chuine i mo cheantar féin a bhí chéile is go thomláin le hí féin le linn na pandéime. Agus scríos an dáin seo disisiúd mar go raibh na páistí fásta suas agus mithe ón nad. Clotharú, siúlann si ar a baricíní, chó heiltrim agus is féidir. Ní heastíon waithí na taobh si a dhíbert. Cén siosarnach é sin, cén chogur níl, nó himigí a deir si. Freagraíonn macalla a cos céimeanna féin í. Siúlann si ó sheomra go seomra, leagann si lámh ar gach log ins gach airt. Cuimlíonn gach ceannacha go cuaireamach. Beníonn don na manta í bhúla sna frámaí ar fud na malaí. Beníonn cuideacha ar eis. Fearann si fíor chuoin fáilte roimh chomhlúdar na daobh si. Gur maith agaibh.